Sa pinakauring datos kan DOH Bicol sa kaso ng COVID-19 sa rehiyon, 187 ang panibagong tinamaan kan helang na naitala poon kan Nobyembre 27 sundo kan Disyembre 3. Pinakahalang Kauman Giraray ang probinsya kan Camarines Sur na uminabot sa 76 o 4.64%. Sinundan ini kan Camarines Norte na may 53 na panibagong kaso o 28.34%. Suminunod digdian Albay na may 19 panibagong kaso o 10.16%. Apat ang gikan sa Daraga, 3 sa Legazpi asin Piodoran, 2 sa Ginubatan, Rapu-Rapu asin Malilipot, 0 naman sa Ligao, Malinaw asin Tabaco. 17 sa Masbate o 9.9%, 10 sa Catanduanes asin 11 sa Sorsogon. Sa parehong peryodo, 123 naman ang nakarecover, 55 sa Camarines Sur, 14 sa Sorsogon, 7 sa Albay asin Masbate, 30 sa Naga City. Saro man ang binawian nin buhay gikan sa probinsya kan Sorsogon. Sa kabilugan, total na 1,275 pa ang aktibong kaso kan COVID-19 sa Bicol. Huli ka ini, padagos ang pag-apelar kan otoridad sa salud, padagos na magsunod sa mandatong health protocols urog nangunya na Yuletide season. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.